Make the ground shake. Dober dan vsi. Danes imamo drug vlog. Ja, vem, na začetku sem hotel en American Challenge sam s sabo narediti, ker je grozen bilo. Imam ješko kapo gor, če vidite. Ok, danes gremo malo na Gorenjsko. Mat je to hotela, jaz nisem to preveč hotel, ampak gremo vseeno, nažalost. Ja, tako da cel dan bom zapravil tam in potem sem se pač spomnil, ok, 2 tedna nisem dal nič na YouTube, zakaj ne bi dal tole. Poleg tega, samo tukaj da še na hit povem. Vsi čakate igrice. Poslušajte, kupil sem si capture card, pa kupil sem si mikrofon. Mikrofon pride v torek, ja, se pravi čez 2 dni. Bom lahko nekaj posnel na prvič, pa capture card pride 3. januarja, zelo pozno, vem. Žal, upam, da pride kaj prej. In ko bom lahko snimal kukarčem po najboljši kvalitet. Tako da, bo ti zelo fajn. Ok, ampak zdajle smo pa nazaj pri vlogi. In zaenkrat, največ, kar vem, je tu, da gremo do Planic, pa ne vem, tam nekih Savic ali nekaj tazga in bom vse posnel, tako da se vidimo tam. Wait a second, let me catch my breath. Remind me how it feels to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. Anywhere, anytime, I would do anything for you. Anything for you. Yesterday got away, melodies stuck inside your head. A song in every breath. Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing me sleep. Remember me now, time cannot erase. I can hear your whispers in my mind. I've become what you cannot embrace. Our memory will be my lullaby. Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing me sleep. Zdaj smo kele v Planic in moram priznati, je mrzlo kot pes, fajn je po snegih hoditi. Lušen je. Drugače je vse v redu, sam. Jaz sem zipline danes nadelal, drugače bi šli na jega. Zakaj so glih danes mogli zapreti, žal. Ja, to je kar razočaraje. Ampak veš kaj, kjer ga briga. Fuck the zipline, saj imamo veliko boljše stvari. Bomo šli tjale na vrh, no ne čist na vrh, po moje. Ali pa tudi, ne zide, ne vem. To je čisto vse imjan, drugače pa, ja. Lep razgled je, fajn je po snegih hoditi. Ne, res je fajn po snegih hoditi, fajn je. Pa čak da vidim, če je dober sneg.
O, presica, čakaj. O, slep je sneg. Trd kot pes. O, to ja. Ja, se je zakjepati. Ha. Morbit ne. Bolj ko nam je vse. Okej, se vidimo. Okej, hodimo gor. Mater, imam dolgo puče. Glej to. O, presica. Kako se mi ne da hoditi. Tukaj je težko. S take štenge. Fuck. Škalika vam. Au. Ok, neč ne bo. Noter je. Fuck. Ja, bom že pol nekako ven spulil. Gremo naprej gor. Ok, zdaj sem probal ne dotikati tega, le. Ok, gremo. Ok, smo zdaj spet tukaj. Smo na drugi platformi. Še deli. Grozno. 120 metrov, gremo naprej. Ne vem, a je tudi stopno tam, kodar so tekmovalci ponovadi. Nisem siguren, ampak zdi se mi, toliko sem zmatran zdajle. Sanja se vam, ne. Tako mi pri 100 metrih. Presica. Še 100 metrov gor. Glejte ta pogled dol. Kako si lahko to upajo vsi. Kako je to djelj. Sreča imajo, veš. Res imajo srečo. Prej od svaka ti čast, kako to preživiš. Uspel nam je. Glejte to. Tukaj sem zadihan. Sanja se ti ne. Sanja se ti ne. Fuck. Tukaj sem zvatran. Tamno sem malo sedel za pauzo.
Pa gremo naprej. Ste pripravljeni na zadnja dolžina? Gremo. Jaz sem mogel tukaj, 5 minut sem počival zdaj, veš koliko sem zmatran, oh fuck. Sanjati nekako je tule napora. Ostaje mi. Thin lines, hot sun and clear blue skies. The waves were crashing by. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud 9, Lord. The way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high. And girl, you got that body with them curls like a Bugatti. I just wanna drive, oh. And girl, you know, round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop, oh. Round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop, oh. Round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop, oh. Round and round your love, it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop, oh. Gravity define, I can't believe my eyes. That thing can bring the tide. Oh shit. Oopsie. Headshot. Bom takole, da imate še razgled zraven. Ja, slišite me zelo slabo, vem. Poslušajte, prišli smo na Bled zdaj. Wow. Tukaj sem že lačen, da je grozen. Tako mi čakam, da gremo nekaj jest. Do takrat pa... Dreams to survive. Dreams make a wish come true. Oh, keep your dreams alive.
in je kar dala denar nazaj, čeprav ni bil tukaj slab, sam ni bil mahter, ti bil kot pes, ker ni pasal, ne. No tako, briga me, povem vam sam lahko tole, odlični je vse skupaj, poleg tega pa. Mi smo danes končali, konec je tam že. Ok, jaz sem me kaj vid, upam, da sem me kaj vid. Zdaj smo še prišli v gostilno, ker sem lačen kot pes, tisti vafel ni bil nič. In gremo jest. Dobil sem futer. Boš, kako je dobra pica. Ok, dajmo zdaj probat prvi kos. Sem tega malo umaknem. Ok. Dober je, kot pes. Je dober. Kako ti mami ti je dober? Se lahko jarjačeš, veš. Ker drugače, veš, te ne more, ni 360 stopinjska, ne. Ups. Tam je res dobra. Ok, jaz sem pojedel tisto pico, tu hite, da sploh ne vem, kdaj je minila. What the fuck je pušen? Ok, zihar je ognjemet. Ampak, jaz sem tukaj zaključil. Hvala lepa, ker ste gledali in se vidimo naslednjič. Adijo!